Zong Football News Part 2. Man U tenah a lai-a kimawl ding mi thak khat la. Man U a lai-a kimawl ahi Casemiro inah Man U pusuahsan ding a cih nungsang inah Man U tenah Casemiro zalaih ding zong ding kipan pah a, tua a zalaih ding inah Atalanta a a sui ahi Ederson pen mual lai-ah kimawl dingin na la uh hi. Kum 26 a pha Ederson inah Man U ah kum 4 a ding inah contract suai na kai ding a, Atalanta le Man U te kilemna a kileina hileh Ederson manah euro 35 million pia ding uh a, a suih dan tawh a kituakin euro 39 million zong piak beh thei ding inah ci inah suai na kai uh hi. Ederson ahih leh Atalanta a ding inah a lai-a kimawl a limzat mahmah uh hi a, ahi zongin amah inah a gam a ding inah World Cup sui kha lo ding hi. Tua bangmah inah Man U tenah a lai-a kimawl ding midang zong kawikawi inah a lunglut uh ahih leh Premier League pana a kia ahi West Ham United i te bawlung tama ahi Mateus Fernandes pen lamen uh hi. A zong West Ham lam inah Fernandes mana ding inah euro million 80 bang na lamen uh a, ahi zong inah Man U tenah Fernandes man a ding inah tam man na sa uh hi. Barcelona inah a maitai uh ahi Lewandowski pusuaksak ding uh ahih manin season thak a ding maitai a limzon mahmah uh a, Lewandowski zalaih ding inah Atletico le Argentina te maitai hoih mahmah hi. Julian Alvarez pen eng mahmah uh hi. Lei 10 cih bang thu tuamtuam zong news tuamtuam ah na gen kawikawi uh a, ahi zongin Atletico te inah hih bang thu pen thu mawkmawk hi. Alvarez ahih leh pen zuak lai hi lo a, koi munah mah ka paisak kei ding uh hi ci inah thu na gen uh hi. Liverpool tenah coach thak neih ding. Liverpool le Andoni Iraola te inah a thuphung inah a thu inah kilemna na nei ta uh hi. Hih Spanish coach le Liverpool te kilemna kum 2 daih a ding inah suai na kai uh a ci inah Athletic inah na gen a, report tuamtuam inah a gen dan ah tukal tawp inah Iraola inah Liverpool pen a zop ding kilamen hi. Kum 2028 dong a dingah Liverpool a ding inah contract suai na kai ding hi. Tua bangmah inah Manchester City le Liverpool bawlung tama ahi ngei ahi James Milner inah bawlung suih khawlsan ta in a bawlung boot na khai hi. Kum 24 sung bawlung a suih sung inah club tuamtuam a ding inah bawlung na sui a, 2002 inah Leeds United panin bul panin Newcastle United, Aston Villa, Manchester City, Liverpool le Brighton a ding inah na sui hi. Tua a suih sung inah Liverpool ah a suih sung inah na lawhcing penpen a, Europa Cup cih loh cup dang khempeuh na ngah hi. Premier League a suih sung inah 658 vei na sui a, tua pen a tam suih penpen hi. Premier League ah 440 vei bul panin goal 56 tuanin goal 90 mi a dingin a bawlsak a assist na nei hi. Tua gam a ding England a dingin a 61 vei tak na sui a, gam le club a ding a suih kigawm inah 964 vei tak na sui hi. A trophy lakte ahi a leh man Premier League Cup thum vei tak na la a, Champions League khat vei, FA Cup nih vei le tua bang inah na la hi. Milner inah kum 2026 June kum 40 a phak dong bawlung suih a, June 2026 inah bawlung suih a kholhsan lam hong pulak khia hi. Hehpihna tawh Zomi Football Channel subscribe, like le share na hihsak ciat un.